tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng hte e, KBC online TV kaw nna Karai Kasang a mungga rau sha jawm n-gun la na matu, ahkying aten ahkaw ahkang hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn nngai. Anhte rau sha lu la ai ahkying aten hta e, akyu hpyi ga ngu nna, nu wa hpung masha ni yawng hpe e ga saw let n-gun lagaw la mayu nngai. Dai na lata da ai Chyum laika gaw, Marku laika daw kaba 14, daw kaji 38 kaw na re ai. Tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hta, anhte amyu wunpawng sha ni hpe grau nna tsawra nga ai ngu ai hpe, dai ni anhte hkrum nga ai hpyen tsinyam, majan tsinyam hpe maram nna chye la lu nga ai. Karai Kasang gaw Abraham hpe Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaw shaga la sai re. Rai timung, Ningpawt Ninghpang, Pru Mat Wa laika, Jaw Jau laika, Bu Hkawm laika, Tara Jahprang laika, Yawshu laika aten kaw du shaloi she, Hkanan mung de shang lu ai, ngu ai hpe, anhte yawng chye ai. Dai hte maren sha, Abraham, Isak, Yaku ni a ban prat lai, Egutu mung kaw mung e shaning 430 ning tup mayam yam, Hkanan mung hkrun lam de bai wa ai shaning 40 ning jan, nam mali kaw hkawm rai, aten ladaw ni yawng hpe bai pawng dat yu ai shaloi, shaning 500 ning jan daram na jang she, Abraham hpe jaw da ai ga sadi, ga shaka mungdan de du ai ngu hpe, anhte yawng dum ai. Dai ni anhte wunpawng sha ni, Karai Kasang lata la ai, shaga la ai ngu ai, shaning 100 ning jan sha naw rai shi ai. Ndai laman e, Karai Kasang hpe chye ai amyu tai na matu, anhte hpe lam amyu myu hku grai sharin ya sai. Maga mi hku na bai yu yang, anhte rawt malan ai shaning 60 ning jan sai, mahkrum madup mung grai law sai. Rai tim, amyu sha ni yawng myit hkrum mangra kahkyin gumdin ai hte akyu hpyi ai gaw, 2011 ning kaw na she rai na re ngu hpe sawn la lu ai. Ya, ga shaka dingsa de anhte kachyi mi jawm n-gun la na matu ga saw mayu ai. Tara Agyi laika, daw kaba 6, daw kaji 13, ndai gaw Gideon a lam rai nhtawm e, Gideon a ga san kaba re ai. Yehowa anhte hte rau nga nga ai rai yang gaw, hpa majaw ndai zawn re chyum sha hkrum nga a ta, nga nna Gideon a ga san re. Dai ni anhte mung ndai ga san hpe grai san na zawn ngu hkam sha wa sai. Rai tim, ndai aten hta Israela masha ni gaw Yehowa a man e n shut ai a majaw, Midian masha ni a lata hta ap kau hkrum ai aten rai nga ai. Rai tim, Tara Agyi, daw kaba 6, daw kaji 16 hta, ngai nang hte rau nga nga na nngai, nga na Gideon hpe tsun ai. Ndai Gideon hpe ndai ga tsun nhtawm, atsam marai, n-gun, chyoi pra ai Wenyi, Yehowa jaw ya a majaw, Gideon a awng padang gade law ai gaw, anhte Chyum laika kaw yawng dum chye chyalu, mu chyalu re ai. Tara Agyi laika daw kaba 11, daw kaji 31 gaw, Yephtha a aten re ai. Ndai aten hta gaw, Amon a kashu kasha ni hpe Israela masha ni hkrit ra nga ai aten re. Ndai aten Amon a kashu kasha ni hpe majan dang ai rai yang, nga nna Yephtha gaw Karai Kasang hte ga shaka tawn ai re. Tara Agyi 11, daw kaji 31 gaw, ya kaja wa, Karai Kasang hte tawn ai ga shaka hte maren, Yephtha gaw majan gasat sai, dang sai. Majan dang ai hpang, kaja wa Yephtha, awng padang hte wa ai shaloi, nta na shawng pru nna tau hkalum ai gaw Yehowa hpe jaw jau na nga hte maren, shi a shayi sha shingtai Karai Kasang hpe nan shi bai jaw jau sai. Amyu sha lam yan hpe gaw gap ai lam hta, anhte dai ni sharin la na lam law law lu ai. 1 Samuela daw kaba 17, daw kaji 41 hte 51 a lapran gaw, Dawi hte Goliat gasat ai lam re ai. Ndai Dawi hte Goliat gasat ai lam mung, anhte yawng Chyum Laika gaw dum chye chyalu re ai. Rai tim, n-gun la na matu, kalang bai rau sha Chyum Laika hpe dum na matu hpe e, 1 Samuela daw kaba 17, daw kaji 45, Dawi tsun ai ga re. Nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai. Ngai chyawm gaw nang roi rip ai Israela hpyen la ba ni a Karai Kasang, zawnawng zawa up ai Yehowa a mying ningsang hte nang kaw sa ring ngai, nga nna Goliat hpe Dawi tsun ai ga re. Daw kaji 46 gaw, Israela amyu hta Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ga ting chye lu na mara ai, nga nna Dawi tsun ai ga re. Dai hte maren, daw kaji 47 gaw, majan ndai gaw Yehowa gun nga ai, nga nna Dawi tsun ai. Ndai ni gaw Dawi a makam re. Dai ni anhte mung e, anhte hkrum hkra nga ai hpyen tsinyam ni mahkra, Dawi a makam hte maren, anhte mung hkawm na sa na, manu mana ahkyak nga ai, ngu ai hpe, ndai chyum daw chyum ga ni hta sharin la lu nga ai. 1 Samuela daw kaba 17 daw kaji 46, Israela amyu hta Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ting chye na mara ai, nga ai hte maren, Wunpawng myu sha ni hta Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ting chye na mara ai, ngu nna ndau na ga si, anhte a matu mung manu mana ahkyak nga ai. Bugawm laika daw kaba 1, daw kaji 46, Israela masha ni nam mali hkrun lam nnan hkawm hpang sa wa na shaloi hta da ai masha jahpan, 18 ning a lahta, majan gun ram sai, majan gasat ram sai masha, Lawa ngan hkrai yawng, sen 63,550 tup re ai. Shaning 40 ning hkrun lam hkawm ngut ai, Buhkawm laika a 3 daw kaba 26, daw kaji 51 kaw e, hkrun lam jahtum kaw, Hkanan mung shang wa mahka bai hta ai masha jahpan mung, sen 6730 tup re ai. Ndai masha jahpan hpe yu ai shaloi, nam mali kaw hkrun lam hkawm nga ai aten, ayak ahkak, manu mana chyam jau chyam hkau re hkrun lam hkawm nga ai aten rai tim, Karai Kasang gaw masha jahpan hpe shalaw jahtam ya nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Tara Jahprang laika, daw kaba 8, daw kaji 4, hkrun lam hkawm nga ai 40 ning tup hta, bu hpun palawng mung n je ai, hkyep din mung n di ai, ngu ai. Karai Kasang a chyeju mauhpa hpe shabyin ya ai hpe, Israela amyu masha ni hkam la ai. Dai ni anhte hkrum sha nga ai hpyen tsinyam kata kaw nna mung e, anhte mung anhte n dang chye na lu hkra re ai mauhpa law law, anhte a kata kaw Karai Kasang shabyin ya nga sai. Anhte dai hpe dum mai ai lam law law nga ai zawn, n dang dum ai lam ni mung law law nga ai. Dai hte maren, dai ni, anhte yawng jawm gasat na hpyen madung gaw Satan re. Anhte yawng gasat na hpyen madung Satan hpe gasat na hte seng nna, Yesu tsun da ai ga, Marku daw kaba 9, daw kaji 29 hta, ma kaw nat Satan rawng nga ai hpe, sape ni amyu myu hku nna ndai nat pru mat wa lu na matu grai shakut sai, rai timung, n byin ai. Yesu gaw ndai amyu hpe gaw akyu hpyi ai hte sha n rai yang gaw, n shapraw lu na re, ngu nna tsun ai. Dai ni, anhte wunpawng sha ni kaw mung, nat Satan up hkang rawng nga mat sai ni law law nga. Ndai nat Satan e up hkang rawng mat sai ni gaw, anhte hte ningmu mung n bung mat ai, myit ai mang ai lam ni mung shai mat ai. Ndai hpe gaw, Yesu tsun ai hte maren, akyu hpyi ai hte sha n rai yang gaw, gara hku mung dai Satan hpe n lu shapraw kau sai. Marku daw kaba 14 daw kaji 38 hta, Yesu gaw Getsemane sum kaw sa nna, shi a sape Petru, Yaku, Yawhan hte hpe mung woi rai nna, manu mana akyu hpyi ai aten, akyu hpyi na lam tsun re ai chyum daw re. Ya, Yesu shi nan mung akyu hpyi ai, sape ni hpe mung akyu hpyi nga na lam hpe htet ai, maja nga na lam hpe tsun ai. Rai tim, sape ni gaw yup taw nga ai. Yesu bai wa nna yawng hpe jasu ai, Yesu shi a kraw kata hta grai hkam sha nga ai lam hpe shi tsun dan ai, akyu hpyi na hpe sape ni hpe bai kahtap na htet da ai, Yesu shi nan mung e akyu hpyi na matu bai sit sa mat sai. Rai tim, Yesu bai wa ai shaloi, sape ni gaw bai naw yup taw nga ai. Dai ni, anhte wunpawng sha ni akyu hpyi na ten du sai. Sape ni zawn, hpa n chye, hpa n hkam sha, hpa mung n maja, hpa mung n shakut, rai nna, naw yup taw nga na kun? Dai ni anhte wunpawng sha ni, lam magup hku nna akyu hpyi na aten du sai re. Akyu grai hpyi ra sai aten re. Akyu hpyi na matu grai ahkyak nga ai aten re. Anhte yawng akyu hpyi nga saga.